Hemos realizado hoy una ruta por diferentes espacios. Empezamos por este parque dedicado a los ganaderos, a la actividad agrícola, pasamos por el molino y su actividad productiva, que es bien de interés cultural, posteriormente al Paseo de Gran Canaria, la Casa de la Cultura, la Parroquia de San Roque, y también vimos otros elementos como el Ayuntamiento y el Mirador. La verdad que hoy hemos visitado Firga, una de las excursiones de patrimonio que la hace el Cabildo, y la verdad que estupenda.